Akashvani Imphal Chitrabhanu Chitrabhanu na pau pazari ahanbada maru oiba pau. Indo-Myanmar ngangkhoi paringi Morisar mayada surveillance ki khudongchaba yawba kilometer ama sangbagi fencing leire. Kendra ki Griha Mantraloy na hari leba asigi loop taratrepu Unlawful Activities Prevention Act 1958 makhada aina adaba sangstani haina lokthokiba leire amashung Lok Sabha na parikya singda nataba pambai singsinaba thingnaba Public Examination Prevention of Unfair Means listing ani kumari passed out kre. केंद्र की गृह मंत्री अमित शाह ने हारी इंडो म्यांमार ngangkhoi paringi Morisar mayada surveillance की खुदोंचाबा यावबा किलोमीटर अमा सांबा की फेंसिंग लेरे मांग हाई भारत म्यांमार ngangkhoi paringi किलोमीटर लिसिंग अमा चाटु निफु हुमदोय सांबा परिंग दसंबर खाना नबा वारेप लौरे ngangkhoi paring asida surveillance की खुदोंचाबा हेनले हेनबगी दमकता पेट्रोल ट्रैक सु सेम लगनी गृह मंत्री ने हाई अपुनबा किलोमीटर लिसिंग अमा चाटु निफु हुमदोय मनुंगदा मणिपुर की मोरे परिंगदा किलोमीटर तरा सांबा मफम हौजिमकी ओइना फेंसिंग तौबा लोइरे मांगना हाई हाइब्रिड सर्विलेंस सिस्टम SSS की खुथांग दा संबल खाना बा पायलट प्रोजेक्ट अनि थबक पाइखतलगनी गृह मंत्री ने हाई थौरांग असिगे मखादा अरुणाचल प्रदेश अमसुंग मणिपुर की किलोमीटर अमा सांबा मफम सिंग संबल खागनी मांगना मखाताना हाई मणिपुर की किलोमीटर कुनरोम कोनबा मफम सिंग संबल खाना बा अयाबा पीरे अतुबा मतमदा थबक होरगनी Manipuri की संस्थान तरे यावना लेबा सिगे संस्थान तरा तरे Unlawful Activities Prevention Act 1958 की मखादा आइन यादबा संस्थान हाइना सरकार ना लौकथोखरे लेबा स्ते लेरिबा संस्थान अमबु केंद्र सरकार ना Unlawful Activities Prevention Act 1958 की सेक्शन 3 की मखादा आइन यादबा संस्थान हाइना लौकथोकपनी केंद्र की गृह मंत्रालय ना आइन यादबा संस्थानी हाइना लौकथोखिबा सिंह अदुगी मनुंगदा मैते एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन सिंह अदुदी पीपल्स लिबरेशन आर्मी PLA अमसुंग मसिगी पॉलिटिकल विंग रिवॉल्यूशनरी पीपल्स फ्रंट RPF यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट UNLF अमसुंग मसिगी आर्म विंग मणिपुर पीपल्स आर्मी MPA पीपल्स रिवॉल्यूशनरी पार्टी ऑफ कंगलेपा प्रिपा अमसुंग मसिगी आर्म विंग रेड आर्मी कंगलेपा कम्युनिस्ट पार्टी KCP अमसुंग मसिगी आर्म विंग रेड आर्मी कंगले यावल कनबल्लुप के YKL कोऑर्डिनेशन कमिटी कोरकुम अमसुंग अलायंस फॉर सोशलिस्ट यूनिटी कंगलेपा असुकनी अमरोम द राज्य की होम डिपार्टमेंट अथोक पचेलोल अमगी मतुंग इना तोंगान तोंगान बा वैली द बेस्ट ऑफ इंसर्जेंट ग्रुप सिंबु अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन ए की मखादा आइन यादबा संस्थानी हाइना लौकथोखरे चिरोल अदुना हाई तंपा के लालोब सिंह असी आइन यादबा संस्थानी हाइबदुगी चप चाबा मरम खंगदोकनबा केंद्र सरकार ना गुवाहाटी हाई कोर्ट की जस्टिस संजय कुमार मेदी यावबा Unlawful Activities Prevention Tribunal Semle Maram Aduna Unlawful Activities Prevention Rule Singmachamapan Humpunipan ki makhada notice thokpadi nimit kuntrani ki manung pawada aibo oina lalobu sing asikari gi damakta aini yadaba sangsani haina lokthok loidabano haibegi maram hangli Tribunal asigi mathangi hearing tha asigi tarama pagi nungtil pung ani taba matamda Guwahati High Court ki new block ki room number tarada chatharagani haina Unlawful Activities Prevention Tribunal के register S datas na sahi toduna thador pachero amana khangal lakle Security Force in rise asige ching amasung tampa ke mapam sing da thibum ki thaba amadi area domination ki thabak chathari Manipur Police की control room na thok pachero amana hai सरकार के ऑफिसर सिंह अमसुंग मियाम देगी सेल खाइबदे चेनबा के CPPWG की कादर अहुम बिष्णुपुर जिला दिगी ngarang fakle मखोय दिगी नोमय मरु यावबा 9mm की पिस्तौल अमा जेमा लेटर अमा मोबाइल फोन अहुम चका अनि पानबा गाड़ी अनि अमसुंग सेल ओइना लुपा लिसिंग मंगा हेना fakle मसिग मरि लेना केस अमा लखोतुना थिजिनबगी थबक चथरी Assam Rifles ngarang Kaching Jilla gi Sero Khulda security gi oiba mipam ama pangtokre mipam aduda tariba Assam Rifles ki officer sing BSF amasung Manipur Police ki kangbu kaya saruk yaki tungan ba ngaksaga mari lena ba wapum kaya sukhanaki Assam Rifles na raja asida hozi oiriba pipam asiga mari lena zilla asida santi oina lena ba wapum kaya sukhanaki Amorom da Assam Rifles na Tenopol Jilla gi Machi Khulda mama sing amasung angang sing oiba health checkup ama pangtokre Kem atu da makal maka kaya gi anaba sing langki amadi hidak lang tak sing liam na yan toki. Tabi riba pawasi Akashvani Imphal dagini.
Lok Sabha na parikya sing da nataba pambe sing sinaba tingnaba Public Examinations Prevention of Unfair Means lising ani kunmari pass tawkre. Bill asina parikya sing da nataba pambe sing sinaba gi ating bathamgani. Bill asina parikya sing da manung mapan pau na amadi chumna pangthupa na pandam thamli. Sabada hangba wahangi pakum period na kendra gi Personal Rights Mantri Dr. Chitrabhanu Singh hai Bill asina mahiro sing gi punsida hena khudong chahalagani. Madhya Pradesh ki Hardada Bombula gi factory ama pokhai bada manak nakpada leiba yung kaya mai chakre thogdok asida hojik pawbu gi oina miyoi mapan lekhidre amasung miyoi jam yankai henbana aso opan nangkre factory asi ainia da bamong da biragar khungang da chalai bani lebu kritipa thogdok asida aso panang laba sing hospital sing da puduna laikanari amadi mi kanbe gi thabuk sum khata na chathari thogdok asida Rashtrapati Draupadi Murmu Uparashtrapati Jagdeep Dhankar amadi Pradhan Mantri Narendra Modi yauna luching mukyan awaba phungdorakli Jehi Taramapan Makhagi World Cup Cricketer Varatna Thangna na mangarak final changbang ngamle ngarang South Africa gi binoni da sanaba semi-final match ta Varatna South Africa bu wicket ani da toidina final changlapani final match lakliba nomaizing nimita Varaka Pakistan ga natraga Australia ga sanagani ngasi fongba pauche singi maru iba paugi dama hojik Rajkumari Mangalsana lady Mangalsana Thagachari Chitrabhanu Indo-Myanmar border fencing tawbagi pau amasung ngarang tumurokta kuki militant singna attack chatharakibagi pau singna ngasi phongnariba pauche singda maruiba pau oina phongli Indo-Myanmar gi kilometer lising amaga chatruka nifu humdoi sangba ngamkhai sambal khana ba lepnare haiba Amit Shah gi wafamna pokna phamda ahanbe headline tawri pau asimak tongan mamongda headline tawduna Manipur Mail, Imphal Free Press, Manipur News, Naharol gi thaudang, Ichel Express, Sana Lebak, Sanga Express ki edition animak, People's Chronicle, amasung Huyen Lan Pauda ahanba amadi ani suba headline tawduna phongnari. Tumurokta laingoi pekpa khunja singda nongmai bom kapsinduna attack chatharakre, truck kaya akai atoi thokalam le haiba pauna Ichel Express ta ahanba headline tawri. Pau asimak tongan mamongda headline tawduna Sana Lebak, Sanga Express ki edition animak, People's Chronicle, Huyen Lan Pau, Naharol gi thaudang, Poknapam, Imphal Free Press, amasung Manipur News ta maruiba pau oina phongnari. Lenga ki school Phagat Hansi mission na konsin khraba Khurkhul gi Sardar Patel High School salak saram le haiba pauna Huyelan pauda box item oina phongli. Sana Lebak ta Churachandpur Ferzol district ta electric phangkhidre haiba ITLF ki waphamna ani sube headline tawri. Headline asigi makhada more da leiba personal singda ising piraktaba numit humni sukre haina color headline tawduna phongli. Mai hura laga thalambagi mayokta miyoi kun manga phagat kre haiba pauna People's Chronicle gi ahan balamai da phongli mikhal mamang da laingak na mitei maitai bu ST list ta chalhanna ba recommendation thaga da bani haiba World Maitai Council gi wafam na Naharol gi thaudang da maruiba pau oina phongli Manipur Mail da Pahari Padari Koli Gadda Brahmin da ST status speak kre haiba pauna ani sube headline tawduna phongli nupa ama kidnap amadi rape case ka mari lainana police custody da sinakre haiba pauna Imphal Free Press ta ahan balamai da phongli Leba asida Manipur dagi taret yauna unlawful organization tara taret leiri haiba pauna Manipur News ta maruiba pau oina phongli Senapati da phongba Hills Hornbill Express ta climate change action policies and responsibilities of the government haiba theme da numit nini gi oiba national seminar ama MEC da pangthokre haiba pauna ahanba headline tawri Ganphu Melda Rongmai Lu Puam Khopum area na Jeliarong amadi Khopum gi jaga singda peaceful environment ama ohen bagi pandamda peace rally ama chatkre haiba pauna ahanba headline tawri pau asimak tongan mamongda headline tawduna Tamenglong Times ta su ahanba headline tawri Tamenglong Times ta MP Loro Force na parliament ta Manipur da thoklibe irang asigi matangda wafam kaya thamkre haiba pauna maruiba pau oina phongli Chitrabhanu Thagachari Mangalsana aroiba da maruiba pau umukhana Indo-Myanmar ngamkhai paringi Mure Sahar Mayada surveillance ki khudong chaba yawa kilometer ama sangba gi fencing leire Kendra gi Griha Mantralayan hari leba asigi loop Taratret po Unlawful Activities Prevention Act lising machama pon humbudra humdogi makhada ainia daba sangsani haina lok thoki belere amashung Lok Sabha na parikya sing dan nataba pambai sing sinaba tingana ba Public Examination Prevention of Unfair Means lising ani kunmari pass tawkre paulizere